Hallelujah. Sendinandeleke bubunyani beliculo. Kuba igazi lemvana linamandla. Masisondeleni bathandekayo kwizwi lenkosi, masijongeni sonke incwadi yabaseFilipi chapter 3. Kulu sofunda verse 10. Uthando lwakho kithi nabantu lukhulu wanikela ngendodana. Hallelujah, siya kulu uthando lwakho kithi nabantu lukhulu wanikela ngendodana. Hallelujah, uthando lwakho kithi wanikela ngendodana. Hallelujah, siyabonga. Ndiyathemba sifikile bathandekayo. Sizothetha kwisihloko esithi ukuze ndimazi yena. Glory. Siyafunda ke, I'll be reading from the book of Philippians chapter 3 and verse is 10. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death. Yes. Siyafunda kwincwadi yabaseFilipi isahluko sesithathu ivesi ye-10. Ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe nokuba ndibe nobudlelwane naye ngentlungu zakhe, ndifaniswe nokokuvuka kwakhe nokokufa kwakhe. Malibombe ke igama lenkosi. Hallelujah. Let me first welcome you, saints of the living God. Mandiqale ndinamkele bagcwele benkosi. And those who are watching us, in Jesus' name, you are welcome. Nabo basibukeleyo bamkelekile. Hallelujah. Amen. But this verse highlights the deep desire of the apostle. Le verse bathandekayo iveza kakhulukazi eyona mfuno yalo mpostoli. To experience a profound relationship with Christ. Ukuzibona engcamla konke okwaziwa nguKristu. Hallelujah. Every preacher, every believer loves the Apostle Paul. Wonke umshumayeli, wonke okholwayo uyamthanda umpostoli Paulos. But I wonder how many are living and preaching like him. Kodwa ndiyazibuza okokuba inaba bangaphi abakwaziyo ukushumayela njengaye baphile njengaye. Hallelujah. Paul emphasizes Christ personally. uPaul ugxininisa kakuhle nje ukuqubuka kaKristu and the knowing of him personally. Nokumazi kwakhe ngokuqinisekileyo. Intimately. Ngokuxhumana naye. Hallelujah. And experientially. Nangokuzibona ke
esabelana nenhlungu zakhe. Alibonge igama lenkosi. Malibonge igama lenkosi. I am going to talk about the very same words of Paul. I will not give it another title. Ndiza kuthetha kanye ngalamagama kanye uPaul esele wathethe ngawo ndizuqalisa okunye. That I may know him. Okokuba ndimazi. So the desire of the Apostle Paul ulangazelelo lukaPawulos was to know Jesus yayikukumazi uKristu plus nothing. akukho kunye. Hallelujah. Hallelujah. So it is our challenge today. Ingumcelimngeni ke kuthi namhlanje. Ngubani esifuna ukumazi? Ngubani to whom we want to know? Hallelujah. You have come to church today Sizile ke enkonzweni namhlanje to know who. sizowazi bani. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Amen. Amen. This knowing of Christ, Okukwazi uKristu it involves understanding of his power. ihamba kunye nokumqonda amandla akhe. It involves understanding that power of his resurrection Iqonda kakuhle nje amandla akhe okuvuka and the sharing in his sufferings nokwabelana nazo inhlungu zakhe and being conformed into the death of Jesus Christ. kwakunye nokufaniswa nokufa kwakhe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This Bible verse, Bazalwane, Le vesi yeBhayibhile is the one that should be memorized by believers all over. yiyo kanye bekufanele ihlele ezingcingweni zabo bakholwayo umhlaba wonke. It is the one that should dominate the believers all over. Yiyo kanye bekufanele ba ingumnqoba kuba bonke abakholwayo To want to know Jesus. ukuba bamazi uKristu. Hallelujah. Amen. And knowing him in these three spheres. Ukumazi kuko konke okwezi zinto ezintathu. Glory, glory, glory. Hallelujah. That is in the power of his resurrection, Amandla akhe ovuko in his sufferings, kuko kanye inhlungu zakhe and being conformed to his death. nokufaniswa ekufeni kwakhe. Glory. Okay, let's take first the power of his resurrection. Masike sijonge kuqala amandla ovuko lwakhe. Amen. The power of his resurrection. Amandla ovuko lwakhe. As I was a part of those who were preaching faith in the death of Jesus. Kuba ke ndandingomnye wabo owayeshumayela ukubeka upholo ekufeni kaKristu. That teaching was totally against the resurrection of Jesus. Leyo mfundiso leyo yayingqamile noYesu Kristu. And it was easy to call those believing that teaching Kwakulula ke ukubiza abo abayikholwayo lo mfundiso the enemies of the cross. intshaba zonqamlezo. Because to them, Kubo the resurrection of Jesus uvuko lukaKristu was a weak thing. lwaluyinto nje ephelelwe ngamandla. Power was in the death of Jesus. Amandla ayesekufeni kukaKristu. And the error right there Eyona mpazamo ekhaya ke was mingling redemption and salvation. okudibanisa ndawonye usindiso novuko. Glory be to Jesus. That is the error of the church. Kwakuyiyo ke impazamo yebandla. Redemption is one thing, Inhlawulelo yeyona nto, and resurrection is another thing. ukuvuko yenye into. We'll talk about it sometime. Sizakuxoxa ke ngazo izinto ethuba. Hallelujah. What does the resurrection signify? Yintoni ethethwa luvuko? The resurrection signifies a new life. Uvuko lucela nje kabanzi ngobomi obutsha. It's not only just a receipt Akuyo nje imvume that our sins were paid for. okokuba izono zethu zazihlawulele loo nto. Yes, it is, but not just that. Ewe kona iyo but ayiyo undoqo.
The resurrection of Jesus Uvuko lukaKristu signifies a new life. lubeka njengokubanzi ubomi obutsha. The life of Jesus after the cross Ubomi bukaKristu emva komnqamlezo is not the same as the life of Jesus before the cross. abufani noba bomi bukaYesu Kristu phambi kokuba abethelelwe. Before the cross, Phambi kokuba abethelelwe, the life of Jesus' flesh was in the blood. ubomi bukaKristu ngokwenyama yakhe babusegazini. But after the cross, Emva komnqamlezo the life of the body of Jesus was in the spirit. ubomi ke ngoku bomzimba wakhe babukumoya. Glory be to Jesus. Hallelujah. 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 So we are saved by the resurrected life of Jesus. Ngako oko ke sisindiswe ngovuko lukaYesu Kristu. Siyahamba kakuhle bathandekayo. Hallelujah. The resurrection of Jesus, Uvuko lukaYesu Kristu a salvation was infused in our lives. ngokwensindiso lwafikiswa empilweni yethu. Hallelujah. Satofwa ngobomi bukaKristu. We're infused by the life of Jesus. Bakhona bazalwane? Bakhona bazalwane? I think from last year till the Lord calls me home, Ngiyacinga kude kunyaka ophelile ukuba wandibizele ekhaya. my message will be dealing at large with the renewing of the mind. Umyalezo wami nje ngokubanzi nje uzabe usebenza kakhulukazi ekuguquleni kwengqondo. Hallelujah. Because our heart is clean. Ngoba inhliziyo zethu ke zona sezingcwele. Our heart is new. Inhliziyo yethu intsha. We are new creations at heart. Sizidalwa ezitsha ngokwenhliziyo. In our hearts is where Jesus lives. Inhliziyo yethu kulapho Yesu ahleli khona. So there is no problem in our hearts. Akukho ngxaki ke ngokwenhliziyo. Hence Paul says, Nangona uPaul esithi, I beseech you, brethren, ndiyanicela bazalwane, by the mercies of God, ngazo inceba zikaThixo, that you okokuba give your lives as a living sacrifice, your bodies as a living sacrifice. ninikele imizimba yenu njengedini elipheleleyo. Hallelujah. Hallelujah. And he says that is your reasonable service. Uthi ke yiyo ke leyo inkonzo yenu yasengqondweni. Amen. Once you are saved, Wakusindiswa you are new umtsha in the core. ngaphakathi You are new. umtsha. But now your mind Nansi ke ngoku ingxaki ingqondo has to be taught, mayike ifundiswe, has to be renewed. itshintshwe. Hallelujah. That means your heart Ithetha ukuthi ke ngoku inhliziyo has to teach your mind mayifundise ingqiqo how yakho to live for God. ukuphilela njani uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The power of resurrection Amandla ke ovuko gives us victory over sin. isinika nje ngokucacileyo ukunqoba esonweni. Glory be to Jesus. Hallelujah. We are victorious over sin Siyanqoba ke phezu kwesono because Jesus rose from the dead. kuba uYesu evukile ekufeni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let's go to Romans 6 verse 4. Siya ke ngoku kuba Roma chapter 6. Romans 6 verse 4. To prove this power of resurrection. Ngibona ke lamandla ovuko. Kwaba seRoma chapter 6 verse 4. Ngoko ke sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa ekufeni ukuze njengokuba uKristu wavuswayo kwabafileyo ngalo uzuko loyise sithi ngokunjalo nathi sihambe sinobomi obutsha. Hallelujah. Amen. Therefore we have been buried with him through baptism into death, so that as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, so we too must walk in newness of life.
You know I was preaching that faith must be placed in the death of Christ. Niyazi bangcwele ndandingomnye wabo abafundisi okokuba ukholo malubekwe ekufeni kukaKristu. But all these years, Kodwa yonke le minyaka there was one verse that bothered me. inye nje ivesi eyayihlupha, This one. le esikuyo ngoku. But I had no solution, Kodwa had ndingenasisombululo, no understanding. ndingekaqondi. But when reading this verse, Apho ndiyifundayo le vesi it was made clear to me yavele yacaca ngokuthe cha that we might walk, we ought to walk in newness of life. kumele sihambe kubomi obutsha. But I'm preaching faith in the death. Kodwa ndifundisa ukholo ekufeni. Yet the Bible, I must behave myself in the newness of life. Kodwa iBhayibhile yona ithi mandiziphathe ngokuba ndingunobomi obutsha. Once you are saved, Wakusindiswa you have a new life. unobomi obutsha. You are a new creation. Isidalwa esitsha. You have a divine nature. Unemvelo kaThixo. So you have to live according to that nature. Kumele ke ngokuphila ngokufaneleyo lo mvelo kaThixo. Hallelujah. A believer has no two natures. Doesn't have two natures. Okholwayo akanazo imvelo ezimbili, Only one. ikanye kuphela The nature of God. imvelo kaThixo. The nature of God. Imvelo kaThixo. And it was given at salvation. Kwaye siyifumene mhla sisindiswayo. Glory be to Jesus. I'm trying to show you the power of resurrection. Ndizama ke ukubonakalisa amandla ovuko. You may walk according to the flesh or after the flesh. Ungahamba ke ngokulandela ke umnyama, But the Bible says, kodwa iBhayibhile yona walk after the Spirit, hamba umoya so that you cannot fulfill the lust of the flesh. ukuze ungayizalisi iminqweno Oh, yenyama. hallelujah. Haleluya. The flesh is not the body. Inyama ayinguwo umzimba. The flesh is not the body. Inyama ayinguwo umzimba. The flesh is an old way of thinking and behaving. Inyama yindlela yakudala ocinga ngayo onoziphatha ngayo. Whether positive or negative. Ingaba ke iyaphila okanye iyabulala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. It is clear that when you are saved, Icace ngokuthe ngawo uba xa usindiswayo, even though you know you are holy, noko uzazi uba ungcwele, but there are unholy thoughts. kodwa zikhona zona izinto ezingekho ngcwele. That is the flesh, Inyama ke leyo not the body. ayiyomzimba. The flesh, let me repeat, the flesh Inyama is an old way yiyo indlela endala of thinking and behaving. yokucinga nokuziphatha. That is why the Bible says, Yingakho iBhayibhile ithi therefore walk after the Spirit. kumele ke ngoku sihambe kumoya. Why? Kwakutheni? Because Romans 8 verse 9 says, uRomans chapter 8 verse 9 uthi, you are not in the flesh, awukho kwinyama, but in the Spirit. ukumoya. Hallelujah. Hallelujah. The location of a believer Indawo efumaneka kuyo is okubayo in the Spirit. ukumoya. That's where you are found. Lapho ufumaneka khona. That's where you ought to be found. Lapho kumele ufumaneke khona. You are in the Spirit. Ukumoya. Andithetha ukufuda abazalwane. Hayi ukuvuka. Hallelujah. Amen. I'm not talking about being fervent in the Spirit. I am talking about where you are. Andithetha ngendawo okuyo. Jesus, a believer in Christ, Okholwayo kuKristu whether in church or outside, enkonzweni his nasemaphandleni, location kodwa indawo yakhe is the Spirit. umoya. As your location is Tlali, Njengoko uhlala ehlali, whether you can be at Amtata or Kopstead, nokungakuphi nje aphezweni, but your dwelling place kodwa indawo ehlala kuyo is Mzinto, izethi msindo. or your dwelling place. Indawo ehlala kuyo. Hallelujah. Amen. So your dwelling place as a believer is in the Spirit. Ngoko ke indawo okuyo njengokholwayo ikumoya oyingcwele. Masifundeni bazalwane ningakhathazeki. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hallelujah. You are not in the flesh, awukho inyama but in the spirit. kodwa kumoya. And when you are walking after the flesh, Xa uhamba ke kumoya then you will see the works of the flesh. uzawuzibona imisebenzi yenyama. Not first in action, Not ngoba zizobonakala nje but in your life. ngaphakathi nje kwempilweni yakho. You will see them in your life, Uzozibona nje the empilweni works yakho of the flesh. imisebenzi yenyama. And Galatians 5:19 comes with a list of the works of the flesh. AbaseGalati chapter 5 verse 19 isizela nje kakuhle nayo yonke imisebenzi yenyama. But when you are in the spirit, Kodwa xa ukumoya you will see the fruit of the spirit. uzakuzibona iziqhamo zikamoya. Because the spirit produces. Ngoba umoya uyavelisa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now the resurrection power that Paul needed from the Lord. Ngoku ke uPaul uye wadinga lamandla ovuko enkosini. Hallelujah. Amen. Is about living in the reality of being a new creation. Iye yaba ngokuphila nje kakuhle ukugqibeleleyo kusidaba esitsha. Glory be to Jesus. Amen. Hallelujah. Ukhona umuntu osindiswe? Amen. Oh, I just think your heart agrees with me Ndiyayicingela nje uba intliziyo yenu iyalivumela that this is the truth. kuba yiyo inyani le. But your mind Kodwa ingqiqo goes up and down. iyawandanisha. So I am teaching your mind, Ngoku ndifundisa ingqiqo not your heart. hayi intliziyo yakho. Your heart knows the truth. Intliziyo iyayazi inyani. Because in your heart Ngoba entliziyweni yakho lies the truth. kuhleli inyani. And the truth is Inyani yona ithi Jesus Christ. Kristu Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Now a new creation is being empowered Ngoku ke isidalwa esitsha siye sixhotshiswe by the same power that raised Jesus from the dead. ngayo kanye lamandla aye avusa uYesu Kristu. This is not something you are going to pray for. Akuyonto nje ozawukhalisa ngokuyithakazela. No, Hayi, it is right there in you. ihleli ikhona apha kuwe. This power is in you. Lamandla alapha kuwe. Romans 8 verse 11. uRomans 8 verse 11. Andimfundi. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies through his spirit who dwells in you. uRomans chapter 8 verse 11. Ukuba ke umoya walowo wamvusayo uYesu kwabafileyo umi ngaphakathi kwenu, yena owamvusayo uKristu kwabafileyo uyakuyenza iphile nemizimba yenu enokufa ngaye umoya wakhe omiyo ngaphakathi kwenu. So if you are saved, Ukuba ngabe usindisiwe, the resurrection power of Jesus Christ amandla ovuko kaKristu is in your life, akuwe ebomini bakho, is in your body. akuwe nje emzimbeni. Your body is being sustained by this power. Umzimba wakho uyancedwa njengalamandla. So the power of resurrection Ngakho nje amandla ovuko signifies the new life, acela nje ubomi obutsha, signifies victory acela over sin. nje ukunqoba phezu kwesono. Do you have victory over sin? Ungaba ikhona na ukunqoba kwesono? Do you have victory over sin? Ngaba kukhona ukusinqoba na isono? If not, it's your fault. Ukuba akunjalo, It's not God's fault. ukuba akunjalo iseyimpazamo enzeka Because kuwe. the power to overcome sin Kuba amandla okunqoba isono is in your life, asenikeziwe nje empilweni yakho. not in your past, Akekho umfundisi wakho, not in
anyone, Noma ngubani ongamcinga but it's right there in you. kodwa kuwe nje. You can live free from sin. Ungaphila nje ngokukhululekileyo esonweni. You can live free from the power of sin. Ungaphila nje ngokukhululekileyo kumandla esono. You can live free from the flesh. Ungaphila nje ngokuhle ngokukhululekileyo kunyama. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Whether you are young or old, Noma umdala noma umncane, but you can live free. ungaphila ngokukhululekileyo. Hallelujah. Amen. Number 2, Okwesibili, Paul talks about sharing in the sufferings of Christ. uPaul uthetha ngokwabelana nenhlungu zikaKristu. What does that mean, Bazalo? Inoba lithetha ukuthiwani ke ngoku? Sharing in the sufferings of Christ. Ukwabelana nenhlungu zikaKristu, Who can do that? ubani ongakwenza oko? Who can? Ubani? But here, he doesn't mean seeking out suffering. Kodwa apha akathethi ngakukhangela inhlungu zikaKristu. No. Hayi. No. No. We don't have to wake up every morning seeking out the sufferings of Christ. Asimelanga ukuvuka ngazo zonke izinsuku sikhangela inhlungu zikaKristu. But rather embracing the reality that Ngaphandle nje kokwamkela yona inyaniso ethi following Christ ukulandela uKristu involves siquba sufferings, inhlungu, persecution, ukuthutshiswa, challenges. umcelimngeni, That's following Christ. zonke zenzeka ukuba ulandela uKristu. This is what Paul means here. Naku okwakuthethayo uKristu To be ready to embrace ukulungela ukwamkela persecution, intshutshiso, anything that is bad. yonke nje into eyayehlela uKristu. Hallelujah. Hallelujah. So it involves Iye ixube welcoming with joy. ukwamkela nje Hardships. ngovuyo zonke nje yonke ihambo nzima. How can you do that? Ungawenza kanjani ke oko? By knowing that Christ lives in you. Ukwazi nje ukuba uKristu ukuwe, And whatever attacks you is because of righteousness. yonke nje into ekuhlaselayo ikuhlasela ngenxa yokulungisa. First and foremost, Nansi ke enye indawo, you are the righteousness of God. ukulungisa bukaThixo. So be ready to be attacked. Ngokulungele ke ngokuhlasela. Be ready for hardships. Kulungele ukungena kwintsokolo. Be ready to be persecuted Kulungele ukuthutshiseka by your friends, nangabangani bakho family, abasekhaya. most of all, Ngaphezu kwakho konke the church. ibandla. Hallelujah. Because in the church, once you don't talk as they talk, Ngoba kaloku enkonzweni nje uba uvele waqala nje wangathethi ngale ndlela abathetha ngayo, once you don't preach as they preach, ukungafundisi ngale ndlela abafundisa ngayo, they begin to label you baqalisa ke ngokubeka as an amabala enemy of the cross, njengowo olutshaba lomnqamlezo. as one who has fallen from the grace. Nowile kubabalo. Hallelujah. Therefore, it's up to you how to handle that, how you are handling this. Kuye kuxhomekeke kuwe ke ngokuba onke okuthatha njani. And through these experiences, Kuko konke ke zonke la mava, zonke into esidlula kuzo, believers grow in their identification with Christ and his mission. abakholwayo bayakhula ngakumbi ke ngoku ekuzazini kuKristu Yesu. Yes. Nasemsebenzini wakhe. Nasemsebenzini wakhe. I think I won't be long, Pastor, because I want to teach than to preach today. I planned to teach. Andizuba mde ndifuna nje ukufundisa kuphela. Amen. This verse is one of the flags of the preachers of the cross. Le vesi yenye kanye yabo kanye abafundisayo umnqamlezo. This one. That's why they will tell you to place your faith in the cross. Yingakho beza kuxelela uba bekukholo lwakho emnqamlezweni. Yet Jesus says, believe
in God and believe in me. ekubeni yena uYesu Kristu ethi kholwani kuBaba nikholwe nakubo. Why is that? Kutheni kunjalo? Because Jesus is the author and the finisher of faith. Kuba uYesu Kristu ngumqalisi nomgqibelelisi wokholo. The cross is the finished work of Christ. Umnqamlezo ngumsebenzi ogqityiweyo kaKristu. The resurrection is the saving work of Christ. Uvuko ngumsebenzi osindisayo kaKristu. I invite you in the Passover. Because I want to preach the cross and clarify it and clarify the resurrection. Now at the end, Paul says, this is a golden verse for the cross preachers. Being conformed to his death and being conformed into his death. You can touch them when they reach there. Paul's goal was to be like Jesus in his death. What does that mean? Does this mean Paul wanted to die daily? Hallelujah. Hallelujah. Amen. To be like Christ in his death means living a life of selflessness. Hallelujah. Hallelujah. Being conformed into the death of Christ means living a life of selflessness. Hallelujah. Hallelujah. You are just choosing like Julius Malema. Hallelujah. Amen. You are enjoying life, competing with nobody. Not only selflessness, but living a life of surrender. Surrendering to God's will. That's being conformed to that death of Christ. Hallelujah. To subject yourself to the will of God. For years I was asking, what is the will of God? But the right question is, who is the will of God? And the will of God is Jesus Christ. So once you subject yourself to Jesus, once you surrender your life to Jesus, hallelujah, Amen. the living Holy Spirit will give life to your mortal body. The living Holy Spirit will produce the fruit of the Spirit, which is the life of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Just surrender your life to God's will. What is God's will, or who is God's will? Jesus is God's will. Jesus is God's
Amen. Hallelujah. And we do this by this knowledge Sikwenza oku ngokwazi oku that ourself was crucified. Old self was crucified with Christ. sazi ukuthi umthina omdala ubethelwe noKristu. Our old self was crucified with Christ. Umthina wethu omdala wafa noKristu. With its thoughts and behaviors. Nako konke awayekucinga nayo yonke indlela awayeziphatha ngayo. And now we have a new life. Ngoku sinobomi obutsha. Now we have a new life. Ngoku sinobomi obutsha. Amen. Hallelujah. As Galatians 2:20 says, I have been crucified with Christ. Njengoba amaGalati wesibini uverse 20 esithi ubethelwe noKristu. But the life now that I live a new life Ngiphila ubomi obutsha ke ngoku. in the faith of Jesus Christ. Ekukholweni kuKristu Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I guess John Romans 6:6. Knowing this, that our old self was crucified with him, in order that our body of sin might be done away with, so that we would no longer be slaves to sin. Yes, sir. Sikwazi nje oku ukuba umuntu wethu omdala wabethelelwa ekunqamlezweni kunye naye ukuze umzimba wesono uphuthiswe size singabi sasikhonza isono. Gonna make hallelujah. Hallelujah. So that we would no longer be slaves to sin. Size singabi sasikhonza isono. You know the problem is with the church. Yeah. What the problem is Niyazi ingxaki iphi nebandla is not knowing. alazi lapho Is kungazi ignorance. lime Sekungazini. sebungazini nasekuphikiseni. Glory be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The Bible says iBhayibhile ithi you should know by now ukuba kufanele banyazi njengabuku that your old self ukuba umuntu wethu was crucified. wabethelwa noKristu. If you are saved, Ukuba usindisiwe your old self umuntu omdala was crucified with Christ, wabethelwa noKristu was buried wangcwatshwa and gone. wenkashi. Oh, that means we died. Ngoku leyo nto ithetha ukuthi safile. So if we died, Okokuba safa why am I experiencing what I am experiencing now? yintoni ke ngoku ebangela uba ndibone oku endikubonayo njengangoku? Why am I experiencing the old things, the old thoughts, Kutheni ke ngoku ndibandakanyeka kwizinto ezindala the old behaviors? nokuziphatha okudala? First of all, Ekuqaleni it is because you don't know that you died. njengoba awuzazi uba wafa. Because if you knew that Ukuba you died, uzazi wafa you would have known by now that these thoughts are from the enemy, not from me. uzowazi kakuhle okokuba ezi zingane ezivukayo azisuki kuwe zisuke elutshabeni. This bad character is from the enemy, not from me. Okukuziphatha okubi kusuke elutshabeni alusuki kuwe. Who is me I'm talking about? Ubani lo mna endithetha The ngaye? new man in Christ. Esi sidalwa esitsha kuKristu That is me. ndim ke lowo. I'm not trying to teach you to be irresponsible here, Bazalwane. Andinifundisi apha ukuba ningabi nako uthatha nxaxheba. I first said your position is in the spirit. Ndiqale ndathi indawo yakho ikumoya. So this means Oku kuthetha ukuthi what ought to be showed in your life, yeyiphi ekufanele ibonakale kubomi bakho, what ought to be expressed through your life yeyiphi efanele iyagxiniseka ebomini is bakho, the fruit of the spirit.
ukuba usibone iziqhamo zikamoya. But now the fruit of the Spirit is rare in your life. Kodwa ngoku isiqhamo sikamoya sinqabile ebomini bakho. Because you don't know Kuba awazi that you are a new man. ukusisidalwa esitsha. Because you don't know Kuba awazi that you died. The old man died. umuntu omdala wafayo. And the new man arose Kuba umuntu omtsha wavuswa. to the glory of God the Father. Uzuko lwenkosi uba wethu. Not knowing Ukungazini is dangerous. ukungazi ubungozi. Hallelujah. You will go around asking for prayers, Uyahamba ujikeleze ucela imithandazo. for victory over sin. Ucela ukunqotshelwa isono. And you will even pray a pathetic prayer, Uyawuthandaza ke lo mthandazo olusizi. saying, Uthi change my heart, O God. tshintsha inhliziyo yami mawo. A new believer, Osindisweyo yena. a new man in Christ, UKristu yena. the person who has been given a new heart, Onikezwe inhliziyo entsha. is asking God Umcela to uThixo change his heart. ukuba makamtshintshe kwakhona inhliziyo yakhe. Because we don't know. Kuba awazi. Problem ileyo. Nanso-ke ingxaki isizulu. Bazana ndiyathanda ukutshintsha. Isimilo sami bazana sihlanga. Here you are talking about the result of an old man. Apha ke ngokusicela nje ngeziphumo zomuntu omdala. Which died years before it was buried. Owafayo kudalo ngcwadi. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Now, Romans 2:20 and Galatians 2:20 and Romans 6:6. UGalati abaseGalati chapter 2 kunye noRomans chapter 6 bathi They are the answer to Luke chapter 9 verse 23. bayiyo kanye lampendulo esizifumane pha kumvangeli uLuka isahluko 9. And verse 23 says, Verse 23 uthi if anyone will come after me, okokuba ubani uthanda ukundilandela. 1 uqala nje. no, sesikuthi 2. 2 Let that person deny himself makazinqambe and take up your cross athabathe umnqamlezo wakhe and follow Jesus. alandele uKristu. Don't take the cross of Jesus. Suthatha umnqamlezo kaKristu. You take your own cross. Uthatha owakho. The day you were receiving Christ as your Lord, Lapho wawamkela khona uYesu njengenkosi. you showed these 4 things. Uye wabonakala izinto ezine. You willed to follow Jesus. Uye wanqwenela ukulandela uKristu. You denied yourself. Uye wazincama. That is, yes, you gave up yourself. Uye wanikela umuntu wakho. Glory be to Jesus. Yes. Not only that, Not kuphela oko. you took the cross, your cross. Uthathe umnqamlezo wakho. That is, you allowed Jesus to crucify himself together with you. Uye wavumela uKristu abethelele kunye nawe naye. So on that day, Ngalo suku you were crucified wawubethele. and you died Waye wafa and you were buried. wangcwatshwa. Glory, glory, glory. Hallelujah. And on the 3rd day, you arose from the dead a new man. Ngalo usuku lwesithathu ugovukileyo umutsha usidalwa esitsha. Hallelujah. Hence, I believe. Njengoko ndikholwa. Luke chapter 9, verse 23. uLuka isahluko sethoba verse 23. Matthew 16, verse 24. uMateyu 16 verse 24. Mark chapter 8, verse 34, if I'm not mistaken. Mark chapter 8 verse 24. When Jesus says, come after me, Xa uYesu esithi yizani deny yourself, ndilandele, take up your cross, uthabathe umnqamlezo and follow me ulandele if you want to be my disciple. ukufuna ukuba ngumfundi wam. I believe Ndiye ndakholwa that is an evangelistic message. nguwo kanye lulo olo uvangelo.
Amen. So Galatians 2:20 Galatians 2:20 are for people who have accepted the call. ngabo banamkele ubizo lwabo. And you have to live like that. Kumele nje ukuphila kanjalo. What do I mean? Ndithetha ukuthi As you accepted and received Jesus Christ, njengoba usamkele uYesu Kristu, walk therefore in him. hamba ke ngoko kuye. That's Colossians 2:6. AbaseKolose 2:6. As you have received him, Njengoba usumamkele, walk in him. hamba kuye. The very same attitude you had at the beginning. Lempi lendlela yokuziphatha onayo. You said, Lord, I cannot, but you can. Uye wathi awunako kodwa unako. Even if now you are a new creation, Njengoba nangoku usisidalwa esitsha. you have to maintain that attitude. Kumele ke ngokuziphatha ngalandlela. Lord, I cannot, you can. Wena Nkosi unako mina andinako. That's how you live. Indlela ophila ngayo. Hallelujah. Hallelujah. Don't try to fix yourself. Suzama ukuzilungisa wena. Don't try to fix yourself. Suzama ukuzenza wena. Get in Jesus. Yiba kuKristu. Live in Jesus. Phila kuKristu. Be in the Spirit. Yiba kumoya. Then the Spirit Yewe will umoya fix your life. uzakulungisa. Because it is the Spirit that produces Ngoba umoya the ovelisayo character of Christ. isimilo sikaKristu. It's not what we do. Ayiyo into Hey, esiyenzayo. it's what Jesus did. Into uYesu asenzele yona. And Jesus did not do one thing, just dying. Nje uba uYesu akakhange enze kwayinto enye yoba afe nje He kuphela. died, Ufile, was buried. wangcwatywa, He rose from the dead. wavuka kwabafileyo. So don't focus on one aspect. Sujonga ke ngoku indawo enye. Amen. Amen. So this verse 10 Verse 10 uthi encourages believers to pursue a deeper relationship with Christ. uncenga abazalwane babe nabo ubudlelwano obomeleleyo kuKristu. Relying on his resurrection power. Ukuncika nje emandleni akhe ovuko. 15 years ago, I said to you, rely on the death of Jesus. Eminyakeni eyi-15 edlulileyo ndithe kuni nixhomekekani ekufeni kukaKristu. That's why you were dead in your walk with the Lord. Yingakho ke benifile ekuhambeni neNkosi. Hallelujah. Amen. Phantse ngathi umuntu ufuza phebheke khona. Glory. If your focus is in the death, Ukuba ukuphila khona kusekufeni, you will live life just like that. uzawuphila ke ngaloo ndlela obheke kuyo. But if you are relying in the resurrection, Kodwa bangaba uncike ekuvukeni, you will live as a resurrected person, which you are. uzophila njengovukileyo njengoko unjalo. Amen. Amen. Hallelujah. Even if it means suffering, Okokuba inaxanda naxa ithetha okokuba ngobe nentlungu. but you embrace this journey by faith, Kodwa uhamba kolu hambo ngokholo. knowing that I am in Christ, Isazi okokuba ndikuKristu, Christ is in me, uKristu ukumi, my position is in the Spirit. indawo yam ikumoya. So if I walk after the Spirit, Okokuba ndihamba kumoya, the very same Spirit that rose Jesus from the dead, umoya omnye ovuse uKristu kwabafileyo, then I will be alive and well in the faith. ngoko ke ndiza kuphila ndiphile ndikukholo. So my point was very simple, Eyona nto bendiyibeka yiyo kanye le, to show you the meaning of verse 10. ukubonakalisa into eyithethayo verse 10. You can take away home these points. Ngihamba nazo ke la manqanaba niye nawe ekhaya.
The power of resurrection signifies the new life Amandla ovuko akhombisa ubomi obutsha. and victory over sin Namandla okunqoba phezu kwesono. that believers have in Christ. Abo abakholwa kuKristu abanawo. Sharing in Christ's sufferings Ukwabelana nenhlungu zikaKristu doesn't mean seeking out suffering, akuthethi kuba sikhangela ke ngoku inhlungu zakhe. but rather embracing the reality that following Christ Ngaphandle kokubamba nje inyaniso yokulandela uKristu. may involve challenges and hardships. Izawukhulumana kanye nezinhlungu nokuhamba nzima. Hallelujah. Amen. To become like Christ in death, in his death, Ukufaniswa noKristu ngokufa kwakhe means living a life of selflessness. ithetha ukuthi Ukuphila impilo yokungazidli, impilo yokuzithanda. Glory be to Jesus. And surrendering to God's will. ukunikela nje kwintando kaJesu. Glory. So you can take this with you and meditate upon them. Tell your neighbors, siyabonga ukuthathiswa because inyaniso nkosile asazi. Then we can easily link this to that man of the Old Testament who said, "My people are destroyed for lack of knowledge." And it's not that the knowledge was hidden somewhere. It's because they rejected knowledge. Even today, knowledge is here plainly in the scriptures, but we still ignorant. We still don't know our position. We still measure doctrine for our good, for our benefit. So Lord, we are here for the renewing of the spirit of our mind and to live like you have instructed us to live, knowing that our position is in the spirit. We are not in the flesh. That's what you say. But we believers are roaming around complaining about the flesh. Elona lo watuhlulwa inyama yet iBhayibheli lithi asisekho enyameni. Sikumoya. The lack of knowledge, which is the result of rejecting knowledge. Yes. But we praise you, Lord, that we have repented from rejecting knowledge. And now we are embracing it fully, understanding that sharing in your sufferings is in the package. We do understand that. We do understand that, Lord. And we'll gladly follow you because knowledge is here. Ulungile Nkosi. Naba abantwana bakho. Ndiyathandaza. Ukuthi ingqondo ibe ready to grasp the truth. Ndiyazi Nkosi kunzima. Ulula ukutyala, kunzima ukusiphula. Jesus. Ilento ke Nkosi izimisela ukuza nezwi lakho. Lizosipha. Alihlulwa nto lona. Ngoba uthe out with the old and in with the new.
Sixaba Nkosi nako ukuzamkela ukuba sizidalwa ezintsha. Ngoba Nkosi ubani xa enokuyamkela lento ayenziwe wasisidalwa esintsha, even indlela yokuphila izawutshintsha, indlela yokuphila izawutshintsha. Ziyaguquka izinto xa umuntu ephila ngokwalendlela ayiyo. Ngoku thina Nkosi sibhizi siphila ngokwendlela ebesikade siyiyo. Ubuqhinga bukaSathane bungenelele. Kwathi ngenxa yokuba siluchithile ulwazi, siyabhubha ngoku. We bless your name, Heavenly Father. Sikelela ke Nkosi ibandla lakho lisezawuphuma. Nkosi yami, nazi ezingqondo ngisinikela kuwe ukuthi elona lo alwele ukuphila ngokwasenhliziyweni. Elona lowo alwele ukuphila ngokwasenhliziyweni. Jesus. Siyayazi into esenhliziyweni idla ngokubhidana nento esengqondweni. Kodwa ubomi bethu sibuthathele enhliziyweni thina. Asibuthathele engqondweni ngoba yona kufuneka irenewishiwe on daily basis. Ubabalo lweNkosi yethu Yesu Kristu malube nani nonke kude kusemaphakadeni. Amen. Hallelujah. Sibethele iNkosi yethu izandla ke bathandwa.